미암나 밤나 영키바 오 군조기 수망 꿈의 와리 로이드리 스크린더 우와 퐁비르가니 팬데믹 아시 로이버가 수망 꿈의다기 필름다 온토나마기 셈 사바 하우자리 와리 로이드리 남기 닝바 뚱나보기다막 낭 아이고 하기다막 보이는 야르겠다 Manipur film ki Karamba actor na character singa sida khwaidagi chanagani Adom pibirammu aigonagi kidney nama nangonda pigani nungsibagi damak kidney pigani wasakhiba ata Karamba actor na khwaidagi chanagani sahi sikya subirege aigidi kuntaruk sujare mingau sikari haina kaukjagada aina porego rose simtang nakuna Victor wasak kilipunna atop nupiga luhungkiba Karamba actor na khwaidagi pakchagani aibu nangi wado yawona haibagi mahutta nangi namang thana aibu siwona hayo ai nangi damak siba ngamgani awabagi saitheng khanglebi THADOI Karamba female actor na khwaidagi chanagani nang naingonda yetpasi siramda mi ko phawsibu hegeliko ai ani mo fail ora binu pile masam gakta pasi yam posta ai phamma gakta yi Mipum kudingmak punungai hankiba Karamba female actor na pakchagani awin kini mese masam gakta pasi yam posta nangi siai usitira ha sigi phonsi khwaidagi takhatpa SI kengba Karamba actor na khwaidagi pakchagani era si oksilagadi tabak talaga tal hatu omul wari kai dong jaru regada Laikidrabo ja chinglena kumbiramba tampak chawgi character Karamba film actor na khwaidagi chanagani nang hana khaludabra nang rai ba inni kan nupi du khuramiye ibai adwai tokde ko ye nang to we ban ja silong ki wari ni awabatana masaruk oirabi THADOI gi mama Karamba female actor na khwaidagi chanagani sinage yauna sinabiri bano chakring amana chengko mamang thoena nang dauna tawdaw sarukpudi chai su kawda mapok tare lakta kamando oi haloi ko ai tola taraba singidamakta mateng pangba punsiba Karamba actor na khwaidagi chanagani mana ai khangdaba aine su ma khangdabane halaman simbulu na sana tawjabaduna lai oi khaba ima baji do mathang mapok tu da awab kaya kaw thuanduna nokhaliba kokwa Karamba actor na khwaidagi chanagani yawin musultuna hawjik lai minari ban chanu pi na kai phatanung da thoktu hek lai gidaba thoaba na sendine phiroina na amai ta puchin jarkani ba asi nangi na pura sindi rose sina ko ni long boy no milek ni ko Finally, please get Karamba film director na Wari Loidri direction tawhingani Wari Loidri nangi punsi Wari Loidri THADOI loiragi Adom gi comment amamamdang pibiramduna character analyze tawbada support tawbiu nangi punsi Wari Loidri THADOI